Canolfan gneifio Meirion yr lleoliad ac mae'r her yn cynyddu fan hyn rwan. Da ni'n canolbwyntio rwan ar rown derfynol I benderfynu pwy fydd pencampwr cneifio Cymru. Ar un mae Gareth Daniel, ar ddau mae Richard Jones, ar dri mae Ian Jones, ar bedwar Gwion Lloyd Evans, ar bimp I frawd o Gareth Lloyd Evans, ac yn y pen draw na Alun Lloyd Jones o Langollen. Yr her wedi cynyddu y tro yma wrth gwrs hefyd. 20 oed mae hynny'n golygu yn ogystal â perfformio'n gyflym ac yn destlys. Mae stamina yn dod I mewn i'r peth, ac yn ogystal â stamina hefyd. Mae angen canolbwyntio mwy eithriadol ar y pwynt yma. A cyn bydd na ganlyniad, da ni hefyd yn mynd I fod yn siŵr y bydd na ferniadu hallt I lawr yn y gwylod na yn y corlanau. Ac felly pidiwch â chymryd gormod o'r neges o pwy sy'n gorffen gyflyma ar y pwynt yma. Mi welson ni Richard Jones, un oen ar i'w holi allan yn Ffrainc ac yn dal yn dod yn fuddigol. Be amdani fan hyn felly? Dyma ni y Gwion Lloyd Evans I mewn â fo ar gyfer yr oen nesaf. Mae o a'i frawd Gareth Lloyd Evans allan efo 16 ar hyn o bryd. Ond dyma'r dyn sydd yn perfformio fan hyn ydy Ian Jones o 100 House jyst lawr y ffordd o fan hyn. A mae o wedi coeddi, mae dyma'i flwyddyn olaf o gystadlu ar y safon yma. Felly mae o eisiau mynd allan a gwneud argraff. Ond mae o wedi pechu dipyn yn ôl I farc bwrdd o ar 33. Felly wrth I ochr dyma ni Alun Lloyd Jones yn hedfan yma hyn. Alun Lloyd Jones wedi mireinio I grefft dros y blynyddoedd ac wedi dod allan yn un o berfformwyr cneifwyr gorau Cymru. Tra fo Gareth Daniel yn ôl ar ôl anaf ac yn perfformio'n arbennig o dda hefyd ar y stondin rhif 1. Dyma fo'n oedd eto lawr yr goes olan ar rwan. Yr ochr arian, yr ochr sy'n talu gyflog o Gwion ydy hwn, Gwion Evans. Ond nôl â ni at Ian Jones, y fan hyn sydd yn hedfan mynd lawr ochr 17 oen sydd gen fo allan ar un o bryd. Ar un y fan hyn 17 oen allan gen Gareth Daniel hefyd. Dwi'n mor falch o weld y bachgen yma nôl y bachgen yma o gyffiniau bach anlled. Gareth Brawd, Gwion ydy hwn, lawr ar oen nesaf yma I Gareth. Mae gen fo ddwy ar ôl yn y gorlan, neu oen 19 I lawr allan gen fo. Ac wedyn Alun Lloyd Jones ydy ochr o. Dyma ni Gwion yn ôl I mewn rwan ar gyfer oen 18. Dyma ni lawr ar ni, gwared i'r gwan bol na Alun Lloyd Jones o'n I mewn ar gyfer 19 hefyd. 2 oen ar ôl gen nhw gyd yn y gorlan ebyn hyn. Be sy'n mynd I ddigwydd lawr yr hes yma? Mae'n dyged fennol rwan achos pwy bynnag sydd yn ennill y fan hyn yn ennill y bencampwriaeth Cymraeg na. Maen nhw'n ennill aelodaeth I garfan Cymru I herio Seland Newydd yn nes ymlaen yn y prawf mawr na. Dyma ni'r bachgen yma, Ian Jones ydy hwn, da ni falch iawn ei weld o'n perfformio mor dda, achos dyma I flwyddyn olaf o fel o'n i'n sôn yn gynnefach, a Godfrey Potter yn y beirniad yn cadw'r llygad barcud arno fo, lawr a oen Gwion Lloyd Evans unwaith eto, 19 allan gen fo erbyn hyn, Ian Jones yn chydig bach ar ei olo erbyn hyn ar y dyri, oen 19 I lawr gen o fynta rwan, fawr iawn I ddewis rhwng y bechgyn yma rwan, mae'r cyflymdra'n eithriadol, 12 munud, 23 eiliad ar y cloc ar hyn o bryd, byddan nhw'n gorffen yn gynta chwarter awr I gneifio 20 oen. Mae hwnna'n eithriadol o amser chwarae teg. Gareth Daniel ar oen 19 rwan lawr yn tanseilio fanna Richard Jones ar ochr chydig bach ar ei holi, ond dyma Gwion Lloyd Evans allan rwan efo, na Gareth ydy hwn, Gareth o Evans allan ar oen 20 gyda fo sydd ar y blaen, fo sydd wedi gorffen yn gynta, a mae farc bwrdd o'n uchel iawn, felly pidiwch â cymryd gormod o'r ffaith bydd o'n gorffen yn gynta os dwi'n gywir. Mewn ag Ian Jones, mewn ag Gwion Lloyd Evans yn y trach, ond dyma ni unwaith eto golwg y fan hyn ar y ystodiau hirio na gan Gareth Lloyd Evans. Lle mae Ian Jones? Come on, Ian Jones! Ymddeoliad yn ffordd iawn gyda ti iddo fo, i'r dim y diwetha allan gyda fo, ond mae Gareth Lloyd Evans allan yn barod efo gweitha hefyd, a Gwion Lloyd Evans, mae'r music yn cynyddu, ond Gareth Lloyd Evans sydd yn gwblhau'r das gyntaf, a'i fo fydd yn ennill, gawn ni weld.